Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majilla mataqllaqtanchikpa awqan kichkan wawqillakuna pallakuna kayna chayaykamusqanchik riki revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan riki tarikullachkanchik 28 junio killa ña riki junio killapas ripuy ripuy chakiyuqllaña kachkan kunan hamuchkan riki aw mes patrio séptimo mes ña chawpi wata ripukunqaña tukurunqaña paqarin minchallaña wawqichallay panichallay kunanqa riki segundo semestre nisqanman yaykuchkanchik aw iskay kaq hamuq killakunaman julio chaymanta julio agosto chaymantaqa riki wata menosyamunqaña wawqichallay panchallay menosyamunqaña kunanqa riki pichqa killallaña riki kay julioman yaykuptinchikqa mes patrio chaymantaq agosto chaymantaqa riki septiembre septiembre tarpuy killamanña yaykusunchik chaymantaqa wata ripukunqa mana pinsayllata watapas apurawllaman illakullachkan wawqillaykuna panillaykuna mana pinsayllata watakunapas ripukullachkan aymaraq haykaraq aw kaynama punchawkuna manaña wawqillaykuna pallaykuna puntata hinañachu aw astawanqa punchawkuna wawqichallay panichallay kunanqa riki apurawman illachka y saschakuy punchawkuna sachakuy punchawkuna guerra kaypi guerra wakpi mallay bien wawqichallay panichallay rimakuykullaykiña rimakuykullaykiña punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi chayllata riki lluqsiykamuchkanchik a través de redes sociales, plataformas digitales. Hinaspataq riki wawqichallay panchallay willakuymanña yaykusunchik apurawllaman willakuymanña rikaw kay fus unch mamallay mama kachkan riki aniversario de la Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga 2 de julio sea aniversario de Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga chayaramunña watan riki unanchasqa kasqa chay kachkanqa riki diferentes ceremonias kay universidad pero aykullanku diferentes actividades olimpiadas y kay hamuq semanata seguramente ruwanqaku riki paseo de este caravanas o paykuna ninku riki carros alegóricos nispa riki cada facultad presentaykunqaku y tarrinmanñataq kanqa riki presentación artísticas chay hankuchkan riki pero riki Universidad Nacional San Cristóbal Huamangapa punchawnin chaykamunña riki y chay cercaña masta rimachkasunchik manam chaymantachu rimananchikqa solamente adelantachkanchik su semana jubilar kay Siwar Gente wawqillaykuna mana kikin Siwar Gentechu sino director de Siwar Gente riki bailarinanta o integrantenta mahanman kasqa chaynata ninku mahanman kasqa chay karun grabasqa kay cámaras de seguridad nisqanpi discutisqanku mahasqan rika chaypi nichkan huk warmita maharqa nispa pero en realidad riki chay chaypi compañeranllachus kasqapas rika hina chay riki publicasqa karun hinaptin paqarintillanmi chay warmi allinniypaqmi mahawara nispa declarakun kay warmi aw allinninpaqsi mahasqa kay wiraqucha. Sea mana kasukuptinchik maqari imanchik allinniypaq maqawara, corrigiyllam corrigiwaraqqa, manam este piñakuspachu nispa riki favorninpi rimar seguramente. Kay qhari riki amenazarqa riki rimay kaynata waknata declarakuy mana chayqa kaymi wak pasasun nispa, yo me imagino que le ha amenazado pues. Piraq chay wiraqucha de Siwargente kay kay directora. Entonces y chayna pasarukun hinaptin riki payta contratasqaku justamente kay aniversariopi kay 2 de julio, kay miércoles, miércoles punchawta rikachkasqa día riki verbena, verbenachata riki takichaykuna kanja. Entonces chaypi riki contratasqa kasqa con como este encuentro San Cristobalino nisqan periki chaymi kay Fush Unch, Fush Unch niykaramun manañam kay Siwar enteqa tocanqañachu. Contratasqaña karqa, ña seguramente adelantasqa imañapas karqa, imaynaya kanpas, pero niykurun manañam tocanqañachu. En vez de paykuna tukananmanta ña reemplazaykunchikña La Candelaria nisqan o Candelaria grupo kachkan chaywanñas reemplazaykunku, porque kay wiraqucha vocalista Miguel Cuadros que trabajaq masinta maqanman kasqa chaynapi, chaynapi wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces, Siwargente se está llevándose este gran sorpresa, chay maqanakuykuna allinchu rika públicamente, estabaña chay cámara seguridadkunapi kasqan lawpiqa yachasqanchik kay Huamangapi cámara seguridad chaypi wakpi mana cuenta ukuqllata grabamusuchkanki rika. Chayna pasakurun kay wiraquchawan qunqayllata rika, seguramente chayna acostumbrado a discutir sinkachu chay mallaqchu chay imaynaya chayta ruwarqaku kunan riki wawqillaykuna pallaykuna fiscaliapas qallakaykamun. Kaynataq apuraman ima sachakuypipas fiscalía pawamunman, pero como kay público ña karu a través de redes sociales mana kaymanta rimayta munarqanichu Siwar gentemanta. Sí, son problemas, este problema de pareja seguramente, nispa pensarani, pero qayninpamantaraq riki, qayninpamantaraq yaqa miércoles mantarachumi kay problema hamuchkan. Ay, mana rimayta munarqanichu, pero mastaña gravichakuchkan kay situación, kay wiraquchata riki allinta castigay munachkan, seguramente ña fiscaliapas qallakuykunña investigacionta. Miguel Cuadros riki por agresión wawqillaykuna pallaykuna denunciachkanku. Fiscalía Provincial Penal Corporativa Huamanga ña kichaykunña riki investigacionta kay cantante Miguel Cuadros por presunta comisión de delito contra la vida, el cuerpo y la salud, modalidad lesiones. Ay, chayna nichkan rika, chayta riki ruwarurqa maqasqa riki kay warmita nispa riki fiscaliapas hapiykullanña. Haykapi kay 28 de junio 2025 kunanmi, kunanmi chay investigación qallakuykun, chayqa pasakurqaqa. Kunan temprano riki 28 kunanpas llamkankuchik sábado miki, pero fiscaliapas llamkasqa kunan punchaw, lunes a viernes llamkan pensarqani. Entonces kunan riki chay fiscal provincial Oliverio García Quillca riki chay denuncias a través de redes sociales, Facebook, Facebook nintakam chay denunciakuna puririn. Y chayta riki hapiykullan chay videota hinaspan kunan riki ña investigachkanña. Y como chay qallaykamunña hasta universidadpas castigachkanña manaña contratasunñachu nispa. Porque kaypi según chay videopa qhawasqanman hina qhawarqanim chay videota, pero mana riki pa tutayaq china katin mana sumaqchata rikuchakun, pero claro wakiqkunaqa analizachkanku chay videokunata. Y chaypi riki nin callepis riki umapi maqanman kasqa nin o sikunman kasqa o takarqachu, más o menos chaynas qhawakuchkan nichkan riki. Mana riki pa chay warmiñataq defendikuyta atillasqachu riki. Chaypi nichkan huk qhari, claro, chaynam chay videopi qhawakuchkan huk qhari, chaypi kachkan maqaqnin y chaynataq huk warmi chaypi maqachikuchkan, chaynam qhawakuchkan chay videopi riki, chayta riki kay fiscaliapas chaskiykuruni como es un chay siwar gente riki, artista conocido, famoso. Bueno, kunan hallakuykun sasachakuyman yaykurullan wiraqucha qhari tukusqanpi prácticamente, qhari tukusqanpi, chay qhari tukuspa warmita riki maqasqanpi usuchisqanpi, así que cuidakunanchikñam kunanqa, cuidakunanchikñam qhari masillaykuna kaynakunata manan ruwanañachu. Kaypi nichkantaq kay García Quillca niykaramunña Unidad Distrital de Asistencia a Víctimas y Testigos, asesoría psicológica nisqantan ruwanan kay warmita, porque chay warmi imaynanpitaq chay paqarinnintillan mana maqawarqachu, corregillam corregiwarqa, allinniypaqmi kuyawaspanmi kaynaspan nispan declarakurqa y por lo tanto requiere asistencia psicológica. Imaynanpi, porque a ver, imaynanpim defendenqaqa, imaynanpim defendenqaqa, ninman karqa ari chiqaptapuni kaymi pasakururqa y simplemente decir la verdad, pues, ¿no? Pero tapaq hina chaypi según uyasqaymi hina rimachkan, mana chaykuna allinchu riki. Bueno, chaynan kay wiraqucha de siwar gente, grupuntapas manaña seguramente contratayta munanqakuñachu kay siwar gente chinkaymarunqa. Chinkarunqaya porque ña kunan qallaykunkuña manaña contratayta munankuñachu. Chayna riki contratokunata perdiyta qallaykunqa hinatinqa wakin miembrokunapas ña pasakusaqña pasakusaqña manaña llamkayta llamkanchikñachu, ya no hay ingreso ninqakuña riki. Bueno, chaynamá pasakun wawqillakuna takiqkunapas riki, mana primera vezchu kaynakuna pasakun, siemprem kayna problemakuna kan, pero mana publicoman churasqachu, sino pakasqalla riki mayor parte riki. Así que necesita todos, llaqa lliw necesitamos un tratamiento psicológico, digamos, kaynakuna pasakunanpaq. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna chiricha unchuchukucha chiricha wayracham chaykamullachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, takichakunapas kan tupaqninpi, kay semanapaq pasado, ari kay pasaq semanakunapi siempre lluqsimuchkarqa comunicados kay Senamimanta, chaypi qawachiwarqanchik kay punchawkunanpaq para pararimunanta, ari puyu puyullakunanpas pasaron, ipukachamun, huk lawkunamanqa parachkan, huk lawkunamanqa Limatapas parachkan, y chayna wawqillaykuna kay clima kunan chiri paracha hasta urqukunapas lasta kachkan, chayna riki, timpunmiki, timpun. Únicoqa manas ancha qasa kanchu chuñu ruwaqkunapaqpas wawqillaykuna pallaykuna, porque nisyu usyachapimiki chay qasapas tiyamun hinaspa chay papata riki yanun, chiripas yanunmiki papata, hinatin riki chay yanuptin chay chuñuta ruwanku, hinatin kayna puyu puyu kaptinqa mana chay papakuna qasasqachu, mana, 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 mana rankachunchu, hinaptinsi kachkan sasachakuy chuñu ruwaqkunapaqpas nichkanku riki, si bien es cierto kay chiri allinta chirimuchkan, chiri yaykuykaramun, pero mana anchatachu qasachkan kayna riki chay chuñu ruwanankupaq hinachu, mana chaynachu, sino chirilla riki, y chay mana riki chuñu ruwanapaqpas servikuchkanchu, pero mana chayllachu kay semanapaq igual kachkan riki más más chiri yaykuykamunanpaq, y chaysi riki masta waqaychakunanchik, raktachata churakunanchik, pachakunanchik, kay Amazonas, Ayacucho, Cajamarca, Cusco, Huánuco, Junín, Loreto, Madre Dios, Pasco, Puno, San Martín y Ucayali, kay zonakunatas, kay marka suyukunatas wawqillaykuna pallaykuna kay chiri anchata hikutakaykamullanqa, chaynaqa para parapas kachkantaq, ipu ipupas, wayra wayrapas kachkantaq, hinaptinqa bueno, simplemente churakusunchik Qarikuna chalinachanchikta, warmikuna riki mana chalinata utilizanchu, pero sí pañoleta, pañoleta, pañoletakuna, pañolunchakuna sumaq lluchkay, lluchkaychakuna sedachakunamanta hina ruwasqachakuna kan, chay kunkaykina churakunaykipaq, chayñataq riki qarikunapaq kanmiki uyachukunchikpas, uyachukuchanchikpas kan, chay uyachukuchakunata hinakusunchik, otaq riki rinri tapaqchayuqkuna kan chukuchakuna riki, chullu nisqa, chulluchanchik churakusunchik. Y punchuchanchikkuna kan alto lawkunamanqa kay hatun llaqtapaqqa riki achkan rakta casacakuna, rakta pachakuna, kunanqa hasta pantalonkunapas, pachakunapas rikurimuchkanñam especial chiripaq, millma ukuyuq, chaytañam rantikaykamun wawqillaykuna pallaykuna, chaytañam ñuqapas maskachaykaramusaq maypiya chaypi rantikun chay millma ukuyuq pantalonkunata, único rakta rakta sasamaylla yaw. Entonces chaywan churakuykunki hinaspaqa riki quni quni ni chiritaqa riki musyankipaschu hasta rupapakunkiraq. Entonces chaywan wawqillaykuna pallaykuna chirimanta cuidakusunchik. Bueno, kaynam chay nota introductoria nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna qallaykullanchik kay revista semanal rimariyninchik nisqan programanchikta. Kunan 28 junio killa horanchikpas apurallaman ña son 8:23 de la noche. Lluqsiykamuchkanchik riki a través de redes sociales, plataforma digital nisqanman hina, hinaspa riki a través de la frecuencia de Radio Agricultura 100.5 y 89.7. Kay Huamanga llaqtapi y Vinchos llaqtapipas. Y más rimari riki yachasqanchik hina sábado domingo, revista semanal informativo internacional wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa kay willakuywan qallarisunchik riki aw. Embajada de Estados Unidos nisqan willakamuchkan, sichum kay Perú suyumanta qam wawqichallay panchallay atipakuchkankiraq Estados Unidospi estudiamusaq, Estados Unidosman ripusaq, Estados Unidos chay sueño americano nisqanta piensachkankiraq. Y qam hinallaraq piensachkanki quizás requisitokunata cumplinkipas rinaykipaq hina, y papelta tramitayta munachkanki mana ilegal kanaykipaq, allinmi, allinmi, arí kachkansi, kachkansi, pero ichaqa wawqillaykuna, panichallaykuna, rinki tramitanki hinaptinqa redes socialistas maskachakurunqa, tahuchakurunqaku kay Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, imakunaya kakunpa riki Twitter o X chaykuna kachkan. Y chay chaychapi amiguchaykimanpas, amigachaykimanpas, riqsinakusqaykimanpas, a veces rabiaykipipas imatapas qillqarurqanki. Ajá. Chaytas qawarunqaku wawqichallay panichallay, chaytas cada chay solicitaqpata tramitaq principalmente estudiantes, visa para estudiantes, mana visa turistachu kayqa, mana visa de residenciachu kayqa, sino visa de estudiantes. Chaynaqa warmakuna a veces siempre que redes socialespi imatapas publicachkankichik riki o quizás kay Estados Unidospa contranpipas imachatapas ya fuiste ya. Redes socialespi chay publicasqayki manachun gustarunqa chay embajada de Estados Unidos chay visa de estudiantitas quitarusunki. Mana viajayta atinkichu, mana illayta atinkichu wawqichallay panchallay. Chay visa de estudiantikitas qichurusunki. Y chayraq tramitakurqanki hinaptinqa mana qusunkichu, mana munanqachu. Es que redes socialespi quizá kay gobiernopa contranpi kunanqa kay guerra Rusia Ucrania, a veces guerra Israel, Irán, Irán, Palestina, Gaza, chaykunata riki imatapas chay chaychapipas publicachaykurqanki. Aw, chay napi riki a veces riki kay campañakunapi riki, campañakunapi imatapas comentachkanchik riki, aw. Y chaytas taqwichakurunqaku, paykunapaq facilla chayqa riki kachkan a través de plataformas digitales. A ver, tayta tarisupata, a ver imakunatam publicachkan. Ñuqaqa a mí ya estoy muerto para la visa, pues wawqillaykuna pallaykuna, porque siempre kay gobiernota riki criticachkanchik, siempre nateqa ya estamos vetados ya de por vida, creo, por embajada de Estados Unidos, aunque kunan kay tayta Donald Trumpllawan chay kachkan, quizá huk gobierno yaykuykamun hinaspaqa chaykunata tikrarunqapas riki, aw. Chaynas wawqillaykuna paykuna, a veces kay redes socialespi chaytam cuidakunanchik, a vecesqa hukta ruwachkanchik, a vecesqa qunqarunchik riki, qunqarunchik o pipas ruwaykapuwarqanchik hinaptin manaña yaykuyta atinchikñachu. Imaynatam yaykuna karqa? Imacham karqa claven, imacham karqa nispayki, mejor huktaña ruwarusaq hinas chay punta kaqpi riki imakunatas publicaruranki riki, hinaptin qhipataqa hukta ruwakurunki riki, ya tienes dos, chaytapas qunqarunki, wischurunki claventa, yuyanichu kay huktaña, huktaña ruwarunki, huktaña ruwarunki. Chay dejasqaykikunaqa hinallam kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Quizá ni chaypiqa chaytaqa yuyankipasñachu, ni chaytaqa ni este qunqarunki paqwaychataña wischurqankiña, porque kunanqa kachkan musuqña riki, chaypiqa quizás allin simichaykiwanña sumaqchakunataña publicachkanki, chay punta kaqkunapiqa quizá huk clasekunatapas publicaranki. Pero chay punta kaqkunapas condenaykusunkiman, declaraykusunkiman wawqillaykuna pallaykuna, porque kay redes socialespiqa chay imapas hasta fotopas ima comentasqaykipas desde kay redes sociales mayqinmanpas kay computadoram internetman nisunchik ya, internetman churasqaykimantaqa chaypim quedakun wiñaypaq. Pero qamqa nichkanki, ñuqaqa borrachaykunim, ñuqaqa chay kachkan clavichankuna chaytam churachaykuni, ñuqaqa bloqueokunatam ruraykuni. No, wawqichallay, panchallay. Manam chayqa harkanchu, chayqa runa masinchik ama facilta tarirunallanpaqmi chayqa. Qam borrarunki fotota churarunki riki, y chayta borrarunki. Chay fotoqa manam borrakunchu, qam qhawanaykipaq, wakin qhawananpaq borrasqa hina kachkan, pero kanmi huk sistema, chay sistemachata kichaykunki, chaypiqa chay fotoqa kaqllam rikurikaykamunqa. Es quizá mana allin fototapas churaruranki, hinaspaqa borrarunki, manam kayqa valinchu, hukmanmi kasqa nispayki, hinaspayki qam qunqakurrankiña, pero chay embajadaman rinki, hinaspa solicitakunki visa de estudiante, tarirunqaku chay visa chay visa qusunaykipaq chay mana allin foto churasqayki o mana allin comentarioykita, ya fuiste. Así que wawqillaykuna pallaykuna, cuidado, cuidado, kay internetqa maqta peligrosom, qamqa nichkanki chayqa privadom, chayqa comunican, mana, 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 manam, chaymi chaymanqa mana datos personales nisqanta churanachu. Qamqa a veces quizás tumpachata yachanki hinaspaykiqa chay bloqueokunata ruwarunki ari runa masiyki mana qawananpaq, pero kay especialistakunapaq chayqa pakasqachuma, mana. Wawqichallay panchallay, chaynata riki yachasqanchik hina hayninpakama riki karqa guerra entre Irak y Israel o Israel y Irán, mana Irakchu sino Irán, Irán y Israel, Irán y Israel y Irán. Chaymi ñaka ñakayta tukurun wawqillaykuna pallaykuna kay martes punchawta. Manachum chay bombardearurqa sabadota kay tayta Donald Trump chay Iranta kimsa hawaqta, hinas chaypi riki alabakuspan niykururqa ñam kunanqa guerra tukunqaña, mana tukuptinqa chay Irantam kaqlla atacaykurusaq, kunanqa chay kimsa fabricankunatam chay instalaciones nucleares nisqantam kunanqa chinkarachini nispa riki alabakurqa, manataq chinkachisqachu chay fabricakunataqa, sino queqa Irán yacharuspa riki huklawman trasladarurqa y nirqanchikta kimsa killantinsi preparakusqaku chay atacanankupaqqa nispa, y kimsa killantin hukaqnin riki suplachaykamun Rusiaman, Rusia riki suplachaykamun Irán, Irán kay instalacionniykikunan peligrachkan, mana chayllachu porque maypi chaypi kasqantapas imaynanpas yachanku porque kachkan riki chay huk organización kay nuclear nisqankuna qhawaq riki chay chaysi riki kay Irantaqa siempre cuidachkaq, vigilachkaq, hinaspa riki siempre watukuchkaq watan watan imatañataq ruwarunki, haykatañataq ruwarunki nispa watukuchkan watan watan, hinaspa yachanña maypi chaypi hayka calle, hayka esquina, hayka pasos chaykuna yaykuna kasqantapas, hayka ukupi lliwcha, y chayta riki Estados Unidosman willaykun, yachayta quykun, chaywan riki chay fabricankunata allpa ukupi kaqta riki bombardearurqa riki. Pero mana chaywanqa tukururqachu, astawanmi rabiakuywan Irán riki kutiriykuspan kaqlla Israelta bombardearurqa astawan. 200 300 bombata kachaykurqa. Hinaptinmi kaqlla riki mana chayllachu riki kaqlla riki kay Israel atacarqa, mana alto al fuego karqapaschu riki. Pero chaymanta riki imaya pasarunpas y chay allimanta susiganku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Y primero kay tayta Donald Trump lunista riki lunista publicaykaramun felicitaciones Irán, Iranmi riki ña firmaykunkuña alto al fuego nisqanta lunista riki lunes kay pasaq lunesllata hinaspa niykurun ña firmaykunkuña chay alto al fuegota 24 horas chayllapim chay tukunqa. Entonces chay 24 horas ukupi kachkanraq plazo riki nanankupaq riki chay bombardeanakunankupaq riki y justamente chay 24 horas ukupi bombardeanakurqakuraq wawqillaykuna pallaykuna. Pero nichkarqani chay Iranta atacarurqa kay Estados Unidos avionllawan hinaptin riki rabiaruspamiki kay Qatarpi chay base militar estadounidense nisqanta bombardearurqa, hinaptinmi Qatar llaqtayuqkunapas llaqtayta bombardearamunki nispa riki piñakuspan kunanmi ñuqawanña peleasunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna kaypi riki Irán lanzaykun misiles balísticos de Qatar, Qatarpi kachkan riki bases militares y chayñataq kay Irakpipas riki Irak vecinon llaqta Iranpa vecinon llaqta Irak. Entonces chay Irakpipas tawa bases militares nisqantas atacaron, chaywan pagakurun riki pagakurun chay bases militarkunata atacaspan kay Irán wawqillaykuna tanto Irak y chaynataq Qatar nisqanpi riki. Chayta yachaspachik kay Qatarmantaq chay avionkunata chinkarachirqaku, chay avion chinkasqanmanta manaña rimay kanñachu seguramente kay sabadota manachu chay Estados Unidos bombardearqa y chaypi yanapaq sumllalla chay avión guerrakuna riki pawarikuspan huk lawmanña ripuchakurqa riki huk law base militarmanña pasachakurqa, manaña kutiykurqañachu basenman, hinaptin mana riki pipas maypas ima noticiatapas qurachu avionmi chinkarusqa nispaña willakuyqa lluqsimuchkarqa riki. Pero yacharqakuña chay bombardeachikunanta hinaspa todo yachasqallañan kasqa, porque mana riki de un momento a otrochu atacanku, sino sistemapi riki kay pasarunqa hinaptinqa paymi atacananchikpaq, kay pasarunqa kaymi atacananchik, chayna sumaq preparasqachaña wawqillaykuna mana hawanpi ukunpichu chay guerrakunaqa chayqa ya chay chay instalaciones nucleares nisqan atacananpaq kimsa killantin ña listuchallaña suyasqaku. Entonces preparasqaña kasqaku. Igual kay Iranpa riki kay Qatar atacananpaq listuchallaña riki kasqa. Hinaptin chay pagakurun chaywan riki wawqillaykuna pallaykuna. Justo chay Donald Trump riki nichkan alto al fuego ña firmarunkuña pasta ya 24 horaspim tukurunqaña chay guerra, chay 12 punchaw guerram tukurunqaña nispa riki chay tuta Israelpas atacachaykunraq Iranta, Iranpas kutichaykachikunraq y chaymantaqa ya tukururqaña riki plazo riki justamente minutuchaku faltachkaptinsi kaqlla Irán Israelta tukupachaykun atacayta pam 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 achkallay misilta kachaykun faltando minutos chay hora cero chayamunanpaq chaykuna pasakun wawqillaykuna pallaykuna entre lunes y martes hinaptin martesta riki chiqaptapuni tukururqa. Y como ña kikin presidente de Estados Unidos niykunña alto al fuego kan kachkanña ñan firmaykunkuña nispa hinatinqa manaña chay bases militaresta Irán atacasqanta piñakuspan manaña kutichikunñachu porque kikin Estados Unidos huchayuq riki. Pero chaykamaqa ña Estados Unidos niykurqaña chay bases militarkunapi kaqkunata ripuchakuychik, anchurikuychik, suchurikuychik chay basekunamanta atakamusunkichikmi nispa riki paisanochaykuna nispa niykullarqa anchurikurqaku hinaptin chay instalacionkunallata riki atacarurqa mana wañuykuna karqachu mana kirisqakunapas karqachu karunchakuykurqaku chay llapa tropakuna hinaptin solamente daños materiales wawqillaykuna mana daños humanos kanchu porque manam willakuy karqachu mayqin basepipas tanto runa wañukun, tanto soldadom wañukurqa nispaqa mana, o tanto soldadom kirisqa, nada. Qatarpi ni un herido, wawqillaykuna pallaykuna, base militar, ni un herido, solamente daños materiales. Chay huk iskay avionchachus, tawa avionchachus quedarusqa, chayta destruyen paqwaychata, chay avionpa guardananku chay tallerkuna, chaykunata, chay kachkan riki, chay siempre hatun wasikuna, chaykunallata lliw destruirunku, hinaspa chay avionpa tiyanankunata, igual chay wakiqkunapipas riki. Como Estados Unidos nirurqaña ya alto al fuego karunña nispa, hinaptinriki ya Irán piensarqaña, porque alto al fuego kachkaptinqa manam paykunaq kutichikuwasunchu, porque kutichikuwasunchik hinaptinqa astawanmi kay guerra siguinqa. Entonces chaqay Estados Unidos alto al fuego nirun, hinaptinqa kaqlla kutichikuchkan ima alto al fuego, chayna pinqaypa ama quedarunanpaq mejor manaña kutichikurqañachu chay basinkunata atacaruptinpas wawqillaykuna pallaykuna, pero ichaqa alto al fuego pasachkaptinpas atakanachakuykunkuraq wawqillaykuna pallaykuna, chaymi kay Donald Trump piñakurqa riki Israel atacarusqaqa. Israel se atacarusqa chay hora cero chayaramuptinpas, qhipachanta atacachaykunraq. Hora cero karunña, hinaptinsi kaqlla riki Israel atakaykun. Hinaptinmi ñataq firmachkankuña alto al fuego imaynam atakanakunkuqa Israelmi huchayuq nispa riki, pero Iranpas huchayuqtaqma, pero puntataq Israelmi huchayuq nispa, paykuna mana allinta rurachkanku nispa wawqillaykuna pallaykuna chay alto al fuego nisqantam chay yanqachachkanku nispa Donald Trump piñakurqa riki, pero chaynakuna pasakurqa kay semanata wawqillaykuna pallaykuna, en fin, tukurunña riki, incluso presidente de Irán Masoud Pezeshkian paypas nin riki ya ñam tukurunña kay guerra entre Israel e Irán. Porque Estados Unidos interviniykamurqa, Chinapas interviniykamurqa, Rusiapas disimulawchalla, porque manachu Rusiaman chay primer ministronta qayachirqa kay Iranpata, kay domingo willamurqaykichik primer ministro pasan riki kay Rusiaman nispa, chaypi qayachispan riki anyaykamurqa seguramente ya chay guerrata tukuychikña nispa, hinaptin kutiramuspa riki tukusunsi chay guerrata, piñakuchkankum patronkuna, porque kunanqa patronkuna rikurirun Estados Unidos, Rusia y China rikaw, chay patronkunam piñakamuchkan tukusunchiksi chay guerranchikta, mana chayqa mana allinqachu nispa seguramente willanakurqaku, hinaptin tukunku munay mana munay insultanakuchkaspapas riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki alto al fuego, Israel asegura que no atacará Irán tras llamada de Donald Trump, manachun chay alto al fuego pasarutinpas Israel kaqllara atacarurqa, hinaptinsi riki chayqa ya pasasqapiña chay con chay 24 horas pasasqapiña chay ataqueq kaqlla karurqa, hinaptinmi riki Donald Trump qayasqa riki Israel, imaynam Israel ña firmachkaspaqa chay alto al fuegota kasunakuychik nispa qaqcharurqa seguramente, hinaptin riki chayraq riki ya kasusaqchiki nispa, pero mana kasukuyta munarqachu, incluso chay ataqueman nichkarqaku Israelqa kikillanmanmi munay Israel manaña Estados Unidosta kasukuspan atacan munaychakuchkan manañam kasunñachu pitapas nispa rikaw. Y chayna riki kay alto al fuego ñaka ñakayta riki alimanta riki tukuchaykullarqa y nirqataq kay líder kay Iranpi kaq kay alto al fuegoqa solamente samachaykuyllam, chayñata wak especialistakunapas cualquier momento kaqlla atakanakunqaku entre Israel y Irán. Israelmi insultakuchkan, paymi qunqayta insultaykun, hinaptin kaqlla Irán kutichikunqa. Yachasqanchik hina riki manam paykunaqa desde puntamanta hayka watañataq paykuna peleakunku. Toda la vida peleanku, peleanku, peleanku. Y pipa huchanpi, Israelpa huchanpi, Israelmi toda la vida vecinon llaqtakunata riki insultachkan, yanqapas yanqa insultachkan, atacachkan y chaynapi riki kayqa samachaykuyllam nispa ninku especialistakunapas riki wawqillaykuna pallaykuna. Manaña Israel kasukuptinsi Donald Trumpta manaña kasuptin tayta Putin qayachaykusqa, ay Donald Trumpcito, imaynam Israelwanqa mana kasuchikunkichu runayki miki haqchayki allintaya icha ñuqachu yaykuchaykamuspa qaqchachaykapusayki ñuqa manachu ñuqa subachaykapuykiman nispa nisqa wawqillaykuna pallaykuna kay Putin. Hinaptinsi amaya jodewaychu tayta Putin nispa kay Donald Trump nin, ñuqa sapallaypaqmi chayqa kachkan, manam ayudaykitaqa nisitanichu nispa. Ayudachaykurqa porque chay Irán chay primer ministrontam qayarachispan riki anyaykamurqa rikaw, hina kikin Rusiapi rikaw, samachaykuychik, más bien chay bombakunata construisunchik, más misilkunata construisun, samachaykuychik nispa imaynatachik chay consuelarurqa. Ari, allinmi, beneficionchikpaqmi, porque atakanakuspaqa riki manam chay avanzasunchu chay armas nuclear nisqankunata, chay investigananchikpaq más bien samachaykuychik, ñuqa yanapamusaykichik nispa riki seguramente consuelaykamurqa. Hinaptin ari nikururqa riki, y chaynapi kay guerrakuna tukurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, kayta ña willarqaykichikña, pero yapatawan riki nimusqaykichik, kay Estados Unidospim riki apakunan karqa ima kay mundial, fútbol mundial 2026 wawqillaykuna wataman riki, 2026 pa riki Estados Unidospi apakunanpaq ña churasqaña karqa. Kay Qatar nisqanmantam apakurqa, Qatarpimi que apakurqa riki kay 2021 22 pi rikaw, 2022 pim karqa riki Qatarpi chay fútbol rikaw. Hinaptinmi que chaymanta riki Estados Unidos qipikurqa cargota, porque kay cargotam apakunku sapa llaqtaman riki wawqillaykuna pallaykuna, hinaptinmi kunan tuparqa Estados Unidosman. Pero Estados Unidosman chay mana pukllaqkuna riyta munanchu. Imaynanpi yachasqanchik hina kayta Donald Trump riki llapa migrantekunata amenazachkan rikaw. Qamkunaqa migrantem kankichik, qamkunaqa terroristam kankichik, qamkuna tukuyta nispan rikaw, hasta chay visakunatapas quitaspa. Hinaptinmi chay pukllaqkuna seguramente wakin pukllaqkunapa mana chay documenton completochu, ima faltapipas kachkan, hinaptinsi llapa pukllaqkuna mana riyta munanchu wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidosman. Porque mientras Donald Trump chayta yacharurqa riki notificarqa Estados Unidos, amaya chayta ruraychu migrantikikunawan, manam pukllaq hamuyta munankuchu llaqtaykiman nispa. Imayna mana pukllaq hamunqakuchu? FIFA chay qullqita quchkayki. Hinaptinqa organizanaykipunin kay Estados Unidospi ninriki kay Donald Trump chay FIFApi llamkaqkunata, porque Federación Internacional Fútbol Americano ñanmi chay FIFA mana yachaqpaqqa. Entonces chay FIFApi llamkaqkunata niykurun, manam kaypim riki pukllachinaykichikqa, imaynam huklawman aparunkiqa. Ñuqami qullqita quyki, hayka qullqitataq qurqayki, manachum pukllachinkichik kay Estados Unidos, hinaptin chay qullqi qusqaytam quitarusayki nispa nirqa. Hinaptinmi FIFA riki mana mina Estados Unidospim organizacionqa, chay imaynatas papelchaykichikta allichachiychik pukllaq rinanchikpaq nispa riki allin payaspan chay FIFApi kaqkuna nirqa. Hinaptinmi chay pukllaqkuna diferentes llaqtakuna, incluso prohibisqa kachkan wakin llaqtakunaqa kay Estados Unidosman riyta rikaw, y principalmente yachasqanchik kay pukllaykuna kan hinaptinqa manamiki pukllaqkunallachu rin. Aw, incluso Qatarmanpas o manam naman, Rusiaman, Rusiaman imaymancha kay hincha peruano, aw manachu hincha peruano rirqa, hinaspan mana ni pasaqninkunapas kutimunapapas kasqachu chay israelita hincha peruano yachkankichik. Huk israelita kay Perú pachawan churakuykuspa kay seleccionninchikta qatikachakamun mana qullqiyuq, imaynata ruwaspay chay purikamunpas chay wiraqucha y chay hinchakunapanmi qatin riki, entonces chay hinchakuna problemapi kanqa riki. Entonces chay wawqillaykuna panillaykuna ni amenazaykunku FIFAta, FIFA organizayta munanki hinata Estados Unidospi organizaya, manam ñuqayku risaqkuchu, notinsi huknin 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 notificaykun, manam ñuqayku risaqkuchu, manam ñuqaykupas risaq, manam ñuqaykupas risaqkuchu, hukninpas nin manam ñuqaykupas risaqkuchu. Tinsi FIFA riki kunanqa imatataq rurasaq chaynaqa nispa riki piensan, pero inataya ruwasunchik paykunan financian, mana manam yachasqanchik hina riki migrantekunatam kay Donald Trump chiqnispan riki lliw qariamuchkan hinchaykupas chaynata jugadorkunam problemapi kan, hinatin chay problemamanta pitaq hurquwanqaku. Chay chaypi manapas chay pukllaq chayasaqkuchu, va a haber problema chay papellapi karunqa, hinatinqa quizás chay mundialpi gananaykupas karqa, hinaptin chay por problema de papeles perderusaqku nispakunaña tukuywanña amenazaykunqa, hinaptin imatam pasaron? Kunan organizanqaku chay mundialta mana Estados Unidospichu, sino México y Canadá. México y Canadá. Mexicopi kanqa wakiq pukllay, Canadapi wakiq pukllay kanqa, hinaptin riki chay finalkunapaq riki avionllawan pasakamunqaku maypiya chay final kanqa riki, maypi chay qallariy kanqa, iskayninpich qallariyqa kanqa riki, pero huk hawallapi kanqa siempre qallariyqa riki chay inauguración nisqanqa huk hawaqpim siempre kan riki. Pero chaypaq wakiq pukllaqkunaqa ña riki chay primer pukllaqkuna churanakusqaña kanqa riki. Seguramente A y B Mexicopi, C y D riki napi riki, Canadapi o tikranpapa riki, entonces yachasqanchik hina tawa grupom kachkan riki, A, B, C, D chaynami riki. Entonces chay por grupo primero rakinaykunqaku hinatin tukuyllantaña riki seguramente tanteaykunqaku Canadapichu o Mexicopichu kananta riki. Watallamanñam kachkan anchaymantapas kay Perú suyunchik manam wawqillaykuna mundialman riq hinachu kachkan, mana rinqachu kay Perú seleccionninchik kay mundialman. Apinasmi chay Rusiaman rirurqa chay tayta Garecawan ri, Garecatapas qaryaramunku Chilemanta porque mana Chiletapas seleccionachinchu kay Gareca wawqillayku manaña atinñachu kay Perúllapim qhari tukurqa riki. Chilenokunawanqa mana atirunchu hinaptinmi Chilemanta chay Garecata qaryaramunkuña. Kay Perúllapim chay Gareca munaychakurqa riki, ñuqaqa allin qarim kani pagawaychik kaynata munaspaqa nispam qarillaña karqa riki. Kunanqa ya ni Garecataqa ni wischupakuchkankuña manaña munachkankuña kunan ruegapakuchkan hinataya contratawaychik baratochañata chiki ñuqa kunanqa cobrasaq nispa wawqillaykuna panillaykuna. Así está. Entonces, mundialito se viene en Canadá y México. Estados Unidos perdichkan por culpa de Donald Trump. Hinaptinsi Donald Trump obligachkan riki FIFAtaqa, FIFA organizanayki kaypi puni. Imaynatapas ruway kaypi, pero qanmiki problemata ruwachkanki Donald Trump. Jugadorkuna mana hamuyta munanchu. Yaqa mayoríam ñuqaykuqa chay mundialman hamusaqkuchuqaya chay Estados Unidos organizaptikiqa visayku mana allinchu nispa niykuwan hinatinqa pitaq pukllarunqa huk iskay equipochallawanña pukllaykanqa nispan riki hinatin hina rabianwan tayta Donald Trump kachkan riki chay mundial organizanankumanta. Chaynata riki wawqichallay panichallay kaytapas yachananchik yachasqanchik hina kay Medio Orientepi chay tayta Israelkuna atakaykun riki vecinon llaqtakunata principalmente kay Irán llaqtata imaynanpitaq chay atakarqa chay Israel Iranta manam Israelqa atakasqa munaspachu utaq chiqnispachu porque siempre rimay kan seguramente redes socialeskunapi tarinki riki imaynanpitaq Iranwan Israel chiqninakun paykunami kaypa churin wakpa churin nispa rika kay Iranqa Persia wawqillaykuna pallaykuna desde antiguo imperio persa chaymantaraqmi hamukun paykunaqa antes del imperio romano chaymanta imperio romano qhipantapas karqataq imperio persa. Entonces incluso Bibliapipas imperio persataq tarinkichikmi Biblia católica evangélica chayqa ñawinchaychik ya chayqa ahí está los reyes. Ahí está Daniel, ahí wakiq chay profetakuna chaypi kachkan a ver ima imperiokunataq. Ahí está el imperio persa y chaymiki chay persa kunan Irán, ahí está el imperio babilónico, Nabucodonosor, él es el imperio babilónico, kunan actualmente Irak riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chay imperio persa misqa hina chay sutin tiempo de Daniel este imperio persa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, incluso en las profecías de Daniel chaypi kachkan imperio persa, entonces imperio persa chay fichamanta hamukun. Si bien es cierto paykunapa religión musulmana, pero manam persakunaqa kay Ismaelpa mirayninkunachu Arabia Saudí y chay muyuriqkunam Palestina, Arabia Saudí, chayñataq riki chay Yemen, chay vecino llaqtakunam isusiqa descendiente de Ismael, Abrahampa churin, Abrahampa churinmanta huknin chay churinchakusqanmanta o churiapakusqanmanta nisunchik mana churinchakusqanchu sino churiapakusqanpa nanmi mirayninkunam riki chay arabiakuna paykunam chay religión musulmanta rikurachimunku, pero chay hasta Persia riki hasta Pakistán chaykama chayarurqa chay religión, pero paykunaqa manam chay napa mirayninchu chay Ismaelpa mirayninchu mana. Paykunaqa más antiguo hamukun desde puntamanta. Y manataqmi kay Israel atacan Irantaqa chiqnispachu. Únicoqa chiqninqa riki vecino llaqtakunata como Gaza, Palestina, chaykunata imaynanpi porque allpanta kitakuspanmi. Porque chay Golfo de Pérsico, Golfo Pérsico nichkani kay Franja de Gaza nisqanta, Golfo Pérsicoqa pas existinma, pero kunallan chaymanta rimasunchik. Kay Franja de Gaza nisqanta miki kitayta munachkan chay gazensekunapa allpanta hinaspami chay Hamaskunawan peleakuq sumllalla riki lliw bombardeaparun hinaspa qariyayta munan. Igual chay vecino llaqtatapas Líbano, Líbano, chaynallataq riki chay hanaylaw uraylaw vecinokuna kachkan chaykunatapas atacan imaynanpitaq allpanta kitananpaqmi wawqillaykuna pallaykuna allpantam kitayta munan. Tinmi mana paykuna ripukuyta munanchu hinaptinmi chay chay Hamasta pitaq organizarqa hina kikin Israelkunam organizarqa imapaq a propósito atakachikunankupaq y chay cuentowan kay Franja de Gazapi kaqkunata chinkachinankupaq. O sea, es un doble trampa wawqillaykuna pallaykuna a ver kayta kaqlla entendiykusunchik. Israelmi organizarqa chay grupo terrorista Hamasta kay napi kay Franja de Gazapi. Hinaspanmi chay hina Israeltaqmi obligarqa atacawayku nispa hinaptin chayna peleasunchik qamkunata yanapasunkichik ñuqaykuta yanapawanqaku igualmanta peleasunchik nispa riki. Pero chay Hamaskuna riki utilizarachikun yachastinchu mana yachastinchu imayna paykunañataq riki aw disimulawlla mana de frentetachu sino disimulawlla riki qamkuna defendikunaykichikpaq ama Israel tukurusunaykichikpaq nispa, pero bajo financiamiento de Israel. Imapaqtaq atakachikunku? Ancha atakachikunku porque atakawachkanchik ya ves, paykunam chay terroristakuna nispa kutiriykuspanku chay allpanta kitananpaq, chaymi chay kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Ahora, imaynanpitaq kay Israel atacan Iranta? Iranpim kachkan riki petróleo, gas wawqillaykuna pallaykuna. Chay manachu chay Golfo Pérsico nichkanchik? Ah, justamente, chay Irán lamar quchanmi chay Golfo Pérsico. Chaypi riki kakuchkan petróleo wawqillaykuna pallaykuna chaynintas purikun riki chay Qatarmanta, Kuwaitmanta, este, tanto muyu chay Golfo Pérsico muyurninpi llaqtachakuna kachkan. Chaykunamanta qipikun llapa petroleota llapachallan llaqtakuna nisunchik Estados Unidos, China, India, maymanpas chaymanta petróleo lluqsikamun wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi barcokunaqa purikun puro petroleollawan apachkanku apaytaqa riki huk iskayta ima ima negociokunatapas chaypi llaqtakunapaq riki pero masqa petroleolla chaypiqa purikun. Chaymi chay petróleo qullqillawan chay Qatar riki país potencia mundial este super desarrollado países del futuro wawqillaykuna pallaykuna wak Qatarpiqa hasta chay petróleo qullqillawan gobierno riki apu apu porque hina kikin gobierno manejan mana kay Perupi hina kay privadokunachu sino kikin gobierno manejan hinaspan wakpi riki hasta Qatarpiqa nisunchikyá carrokunapas todo moderno hasta chay policiakunapa carronkunapas carros voladores, motos voladores chaykunas wawqillaykuna chaykunapas llamkan riki kay Qatarpi, Qatar es super desarrollado país moderno, moderno, pero chay petróleo qullqillawan porque estado riki incluso manas Qatarpiqa impuestotas pagankuchu, más bien se estado imaynam kay Perú suyupi bonota qun utaq riki manachu pensión 65 juntos chaynata qun anchaynata chay Qatarpi qun sapa runaman chay wakchankunaman kachkan wakchakunapas manataqmi paqway apullataqchu rikaw chay apukunaqa mana chaytaq chaskinchu sino chay qullqinku kakun rikaw chay negociakusqanku pero chay wakchakunas riki chaskinku chay bonollata chay bonollawansi kawsanku incluso nisitankuñachu ni llamkapakuytapas pikunam chay llamkapakuchkanqa chay riqkuna rikaw especial llamkapakuqkuna rinku wakman chaykunam llamkapakuchkan y claro wakiqkunapas mas qullqichata ganakunanraykuq llamkapakun pero sapa llaqta runas wawqillaykuna gratis atendichikun salud, educación, imakunatapas vivienda porque gobierno pone qun chay petróleo qullqiwan porque gobierno pone rantikun tanto o kay franja de gas Gazapi kaqkuna nichkani kay Qatarpi chayñata riki kay Arabia Saudí y Arabiapipas y chayñataq kay Irak y Irán wawqillaykuna pallaykuna chay llaqtakunapi claro puntataqa chay petroleota hurquspanku dueñoyakuykurqaku kay Estados Unidos rikaw Estados Unidos dueño dueño karqa pero chaytamiki paykuna riki nacionalizarunku excepto de Irak, Irakpi miswaq kachkan bases militares chayta manachu atacarqaku chay Saddam Hussein nisqanta hinaspamiki chay quitarunku rikaw hinaspa chaypi dueñoyarunku y chaymantam isuq Estados Unidos riki privatizaruspan qhipikamuchkan riki llapa petroleota. Mientras wakin llaqtakunaqa todo este todo kikinku administranku petroleonkuta gobierno pone administra hinaptinmi chay qullqi yaykun kikin gobiernoman anchay qullqiwan apu apu kan. Hinaptinmi Estados Unidos kay Iranta riki chay llumpaytam apoyarunman kay Irán chiqninakunchikmi mejor sanción manam petroleoykita rantikunaykichu pimanpas pipas rantinqa petroleota hinaptinqa castigasunmi nispa riki sancionarurqaku. Chaymi riki Iranpapas kakuchkan igual que Venezuela, igual que Cuba sancionado wawqillaykuna pallaykuna con tantos decenas de sanciones riki tukuy rikchaq sancionkuna rikaw. Pero Irán nirqa pakan pakanlla rantichakurqa disimulawlla rikaw pakan pakanlla rantichakun disimulawlla paykunaqa fabricarusqaku riki huchakunata imaynam kay llaqtanchikkunapi huchamanta yakuchata apakunchik chakranchikman tubuchakunawan anchaynata ruwarunku hinaspa riki altulaw muqulawchaman tallinku petroleota tubullawan huk lawninta lluqsimuchkan hinaptinsa chay llaqtapiñataqa riki ñuqa nisunchik kay Irán ukupiña huk law llaqta ukukunapiña riki huqarinku chay petroleota ñuqanchikqa allpanchikmantam chay petroleotaqa riki huqarichkanchik así que ese es propiedad nuestro manam Iranpa petroleonñachu nispa chaynata formas wakpi negocianku wawqillaykuna wakpiqa riki petróleo wakpi yaku hinaña wawqillaykuna pallaykuna maqchacha kakun. Tinmi miki kunan imaynanpitaq atacaron kay Estados este primero Israel kay Irán Estados Unidospa kamachisqan porque Iranta miki sometiyta munarqaku chay gobiernota riki chinkachiyta munarqaku petroleonta quitarunankupaq. Entonces el conflicto imaynanpi chay karqa chay conflicto por el petróleo. Pero imataq pasakurun Israel miki atacaspan riki yaqalla chinkarun. Irán riki kutichikun sapa Israel atacan Irán kutichikun sapa atacan kutichikun hinaspami que Israelta yaqachalla destruyeron total kunan riki kachkan Israel totalmente destruido. A un 80% destruido kachkan kay Israel llaqta wawqillaykuna pallaykuna llapachallan llaqtaman chay bomba chayarun hinaspami chay principales edificioskunata riki lliw destruyeron kunanqa chay reconstruccionpi kakuchkanku riki lliw limpiachkanku allichachkanku seguramente musuq wasikunata chaykunapi construinqaku riki como chay guerra tukuchaykunña hinaptin kunan instante Israel kachkan destruido mientras kay nañataqmi kay Iranñataqmiki machullay machu riki allpa hinaptin urqukuna muqukuna imaynan kay Perú suyu kay Ayacucho, Huanta, Cangallo chayna llaqtakuna hinaptinsi riki chay principal capitalkunallata kay Irantaqa destruyeron chay kayna chakra llaqtachakunaqa normal kakuchkan mana ni chulla bombatapas chaskinchu. Entonces kaypi yachasunchik wawqillaykuna paykuna imaynanpim kay Israelta Estados Unidos atacay nisqa hinaptin Israelñataq riki kasuchakuspan atacarqa mana chiqnispachu sino Estados Unidos obligarqa apoyamunaypaq bombardeay misilkunata humusayki balakunata humusayki imakunatapas munasqaykita humusayki wak Iranta atacaruy wak Iranta munachkani petroleonta hinaptin atacaruptinchik rindikurunqa chayrayku riki chay nata riki chay instalaciones nuclearkunata riki kikin Estados Unidos puni atacarqa imaynanpi porque chaywan kay Irankunata rindichinanpaq o sea rindichinanpaq nisunchik ya kunan riki chay mancharikuspan kay Estados Unidosqa lliwmiki destruirusunchik kay bombankunawan mejor papá Estados Unidos amaya atacawaychu imatataq munanki nispan ruegapakurunqa Japón hina Japonmi chay Segunda Guerra Mundial perderurqa imawan chay bombas de Nagasaki Hiroshima chay iskay bomba wichiykuptinmiki chay rey riki rey reinadom karqa Japonpiqa chay rey riki regapakurqa amaña Estados Unidos destruyañachu iskay bombayki suficiente chayllapaqmi papay nata Estados Unidos niykurqa ya. Qanwanmi kunan tukun kay imperio destruiruy llapa ejercitoykita policiaykita solamente kanja policía local challaña como tipo serenazgo kay, kay Perú suyupi chayna riki wakpi pero mana serenazgo ninchu riki sino policía locallaña kanja simplemente mana niki ni armayuq nada solamente de seguridad nomás imapas problema kanja aytami ejército base militarkuna churaykusunchik chay cargoykita tukuykuy lliw ejércitontin lliw chinkakuy ripukuy churikiñataqmi churikiman quykuy ya churikin gobernanqa rantikipi nitiyami chay churin riki chay presidentepa presidentepa nichkani chay reypa ima sutinpas karqa chay reypa chaypa churinñam kunan riki gobernachkan hinatinmiki chay chay wichiq reypa riki llapa tropankuna llapa ejército lliw chariki ripukun chinkakun chaymi kunankama Japonpa mana kanchu ejército. Japón no tiene ejército ni marina mana kanchu. Disimulado chaylla riki chay famoso plan Tanaka nisqanta organizarunku chay plan Tanakawanmi kay mama Keikopas kay Perú suyupi riki Perúta riki regalayta munachkan Japonman hinaspa riki gobiernoman atipakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna famoso plan Tanaka. Kay famoso plan Tanaka riki ina kay Japón gobierno recupera riki kay Estados Unidosmanta recupera chaymi pay disimulado chaylla riki organizachkanku riki diferentes mafias riki chaymi kay Perú suyupi mafia fujimorista riki chay plan Tanaka cumplichiy munaq kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynam chay Japonpa historia. Entonces chaynata riki kay Irantapas sometichiyta munarqaku hinatin rindikuruptin riki ya petroleoykita quway kayta quway wakta quway ya chaynapi riki kay guerra tukunqa nispa riki ruegapakunan pensarqa riki Estados Unidos pero Irán riki kutirikun pagakurun basinkunawan pagakurun Israelwan a ver este kaqllaya bombardeaway munaspaqa nisparaq riki pero como Estados Unidos kachkan problemapi chay chay Golfo Pérsico nisqanpi chay chaytapas wichqaruyta munarqa riki chay Estrecho de Hormuz nisqanta hinata justamente wichqarurqa kanpas pero mana chay cumplikurunchu porque kamas aprobaykuptinku wichqanakuchkaptinku chay pacificacionqa chayamuchkarqataq riki porque chay wichqaykuptinqa ima pasakunman karqa Estados Unidosman manaña petróleo rinmanñachu karqa y empresas estadounidenses chay petroleopi riki fracasarunmanku karqa porque nirqaku riki Estados Unidos llapa buquekuna manaña kay Golfo Persicomanta lluqsinqachullapas. Hinaptin Estados Unidos ruegapakuq Chinatapas China kaynawachkanchikmi ruegaya kay Iranta ama wichqananpaq Irán Chinañataq Chinatañataq kutiriykurqa Irán kay nispa Chinawanqa kuyanakunikum imapas haykapas kanchu buquinkuna hawkam purikunqa. Estados Unidospa chaynallataq riki aliadoykikunapa chaynallataq kay Israelpa buquinkunalla mana purinqachu. Chinapa, Indiapa chay wakiq llaqtakunapa hawkam purikunqa, más bien ñuqayku cuidasaqku hinatin paykunam purikunqa, hinatin Estados Unidos mancharikun, entonces Chinallañachiki dueño petroleowan kakurunqa, mejor ya pacificarusaqña nispan riki pacificaron wawqillaykuna pallaykuna kay guerrata. Porque primeramente yaqallam Israelta chinkarachin riki kay guerra wawqillaykuna totalmente tam destruyeron. Videokuna kachkan, fotokuna kachkan, aunque kunankunaq manaña publicamunkuñachu, pero chay fichakuna kay semanantin muyurikuchkarqa Israel destruido, Israel destruido nispa riki wawqillaykuna pallaykuna, eso es. Entonces yachanchik imaynapim kay guerra kasqa no es por enemistad, es por petróleo. ¿Ah? Porque petróleonta munapayaspan chay atacachin, o sea, utilizan Israelta atacananpaq. Mana kikinchu atacan, pero manaña manaña riki Israel atinñachu auxilio, Estados Unidos auxilio nispa auxiliota mañakun, chayraq riki wawqillaykuna pallaykuna, riki auxiliota mañakamunchik hinatay atacachaykusun nispanchik chay altomanta avionkunawan bombakunata kacharimurqa. Pero chaywan Irán astawan piñakurun hinaptin riki bueno yaqalla yaqalla Estados Unidos fracasoman yaykurun, chaymi kikin Estados Unidos ruegapakurun mana Iranchu wawqillaykuna pallaykuna. Así es la guerra por el por energéticos, ¿ah? Guerraqa kay imapas raykum. Chay sancionkunapas imaparayku imaraykutaq kay Estados Unidos kay Venezuelata, por ejemplo, bloquean petroleonrayku bloquearusunchik Venezuela manaña qullqi yaykunqañachu hinaptin wakchayunatimi kay gobierno Maduro ruygapakurunqa hinaptin niykusunchik ya rantikamay kayta, regalaway kayta, regalaway kayta, ya, ya, toma tu propina, hinaptin kay Perú suyupi chayna remataparunanta riki munarqa, pero Maduro mana munanchu, chaymi que kunan kaqa ni Venezuelata mana imaynatapas atacayta atichkanchu, haykataña Madurota wañuchinankupaq ni wañuchiytapas atinkuchu. Y kay Perú suyupipas igual, imaraykutaq Castillota a ver cárcelman apaykunku? Manami kay Fujimorismollachu, es por orden de Estados Unidos también. ¿Ah? Imaynanpi Castillo miki chay contratokunata riki revisayta munarqa, llapa empresakunata pagachiyta munarqa, llapa impuestokunata, debikusqankunata. Kunanqa mama Boluartenwanqa mana pagankuchu, entonces todo es Estados Unidos, wawqillaykuna, pallaykuna, todo es Estados Unidos. Manaña chayllañachu, sino lluqsispanchikqa kay Estados Unidos kunanqa amenazakuchkan riki hukninta hukninta yanqapas yanqa amenazachkan Irantas kunan nichkan riki yanqataq Irán kaqllan bombardearusayki nispa, qanmi chay uraniumanta bombata ruwachkanki nispa, si hinalla riki rimay kachkan, mana riki pacificaruspapas upallallachu, mana chayllachu kunan Israel piwanñataq tuparun, Franja de Gazawanña tuparun, manaña Iranta atacayta atinñachu, piwanñataq tuparun kunanqa Franja de Gazawanña kaqaya kay miércoles punchawta riki bombata kachaykun chaypi achka runakuna wañukun wawqillaykuna pallaykuna kay fuerzas israelí riki bombardearon yapatawan, yanqapas yanqa bombardeachkan kay Franja de Gazata chay runakunata wañuchinanrayku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mana chayllachu, sino kay Estados Unidos kay semanata wichqaykunqa kay 1 de julio nisqanmanta hasta 6 de julio semanantin total manaña avionpas rinqañachu ni chulla avionpas, solamente aviones especialesllaña rinqa. Imaynanpi, porque amenazachkankus kay Estados Unidosta, kay Estados Unidos chiqniqninkuna, principalmente Irán? Ima nispa? Porque chaypas chay guerra, imaninkun guerra fría nisqanmi chay rikaw, chay guerra fríatapas ukuncha imaynanpim guerra fría sutin chayta kaqlla explicasaykichik. Chay guerra fría qallakuykun porque Iranmiki kay semanata recuerrachin kay rimayta. Kachkanmi aliadonchikkuna, imapaqtaq chay kimsa instalacionninchikta atacarurqa Estados Unidos? Acaso Estados Unidos guerraq karqa, Israelwanmi guerraq karqa, imapaqtaq mitikamurqa? Kunanmi hina llaqtanpi destruisunchik kay Estados Unidosta nispan nirunku. Si chay ciertochu imaynaya icha chayqa kikin Estados Unidos estadounidensekunachu gobierno estadounidensechu nichkan kay Israel atakanan Israel nichkani Israelwan kuskanchakuykuspa kay Iranta atakanankupaq imaynaya? Porque Guerra Fría es así, kaqraq manaraq manaraq kaqraq, porque chayqa mana yachankichu chiqap kasqan llulla kasqan, esa es Guerra Fría pues, guerra de la información. Llullapas kachun chiqapas kachun yanqapas yanqa rimaykunata rikuchimun hinaptinmi nichkanku kay sema 4 de julio miki independencia de Estados Unidos, entonces chay fechapaqsi kanja diversos ataques kay Estados Unidos chayna nichkanku kay policía de Estados Unidos, chay FBI chaykuna nichkanku kay celebraciones de independencia chay fichapim ataque kanja, chay Irán runakunam atakawasunchik, bombakuna kanja, imakunapas kanmanmi, avionkunapas qunqayta wichimunmanmi. Chaysi wichqanqaku kay lunes, martesmanta, martesmi chay 1 de julio, chaymanta hasta más o menos 6 de julio wawqillakuna. Y kayqa pakasqa willakuy kayqa prácticamente, eso es parte de la Guerra Fría. Porque kayqa mana yachakunchu chiqapchu chay, llullachu chay, y chiqappas kakun, porque esa es Guerra Fría, pues prácticamente wawqillakuna pallaykuna. Porque kanmanmi auto atentado nichkanku, kanmanmi chiqap atentado nichkanku, ¿cuál será la realidad pues, no? Entonces, manas ni turista avionpas imapas kay independenciaman a veces visitakuna riq, turistakuna riq riki, watukuq purikuq riqsiq riki, imaynam kay 28man manachu kay Peruman huk lawkunamanta hamunku Semana Santaman turistakuna chayna riki riq. Entonces kunan mana chayanqachu Estados Unidos. Estados Unidos va a cerrar sus fronteras totalmente. Ni chulla avionpas tiyanqachu kay martes punchawmanta wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidos. Pero ciertochu karunqa cumplirunqakuchu imaynaya. Porque nichkanku va a haber ataques, va a haber ataques. Mana chayllachu Estados Unidos niykurunña a través de la embajada de Haití. Haitipi llapa llaqta masiykuna, embajadores de Haití, chaypi llamkaqkuna, quizás turistakunapas kachkankichik, ripukamuychik Haitimanta, llapachaykichik, hinatinqa imapaqtaq kay Estados Unidos chay notificacionta chayachin kay Haitiman. Haitiqa wakcha llaqta wawqillaykuna pallaykuna. Islallam ari kay Atlántico nisqanpi, Atlántico Norte nisqanpi, kay Venezuela chimpanpi kachkan lamar qucha chawpipi isla, Cuba urachampi, ¿no? Mas kay waklawchampiraq. Y chaypim chay chullalla islapi kachkan iskay llaqtakuna, República Dominicana y Haití. República Dominicana la mitadmanta, la mitadmanta Haití, rika, chay República Dominicana allin posicionasqa, allin sitiochapim kachkan, economianpas allinmi. Pero kay Haitiñataqmi total wakcha wawqillaykuna pallaykuna. Haitipiqa hasta ajutas aceitewan o mantecachawan o ima wiswichawanpas chapuykuspa galletata ruranku. Mana chay galletaqa alimentochu, sino wiksata ama wiksa vacio kaspan qulqulyarunanpaq chayta mikunku. Chay allpa galletayuqta yanunkuraqsi chay galletachatapas ninachapiraq, ¿ah? Kisu yachananpaq chiki imaynatay chay ruranku, chay chaysi yanuchankuraq, aceitechawan ima grasachawan chapuchaykuspa chay tantachakunata hina ruwacharunku taksachakunata galletachakunata ruyruchakunata hinaspas yanuchankuraq tumpachata riki chay aceitechan miskicharinanpaq chiki, tin chayta mikunku yarqaymanta porque mana mikuy kanchu. Principalmente chay wakchankuna rika kachkanta qullqisapachankuna as qullqicha porque mayor parte kay Haitipi kaqkunaqa wakcha runakuna, paykunas wawqillaykuna pallaykuna kachkanku nisyu sasachakuypi rika y chay rika aeropuerto internacional hapayn chay aeropuerto Anthony Simón chaykunapas wawqillaykuna pallaykuna ña listuña kachkan riki o listullaña kasqa kunankamaqa ripukunkuña rika llapa estadounidense ripukunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, hora ganarusqanchik kayllawan tukuchaykusunchik. Kay Líbano nisqantas kaqlla atakaykun riki kay Israel wawqillaykunalla insultachkan vecinon llaqtakunata, vecinon llaqtakunawanña tupachkan. Pero vecinon llaqtakunapas atakachkantaqsa, entonces manaña riki Iranwan atakanakuy kanñachu, Iranñataq riki umachachkan chay vecinonkunata riki chay vecino llaqtakuna atakananpaq riki chayna vecinonkunawanña chayna insultanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaykamalla karqa kay programallanchik horata llumpayta pasarusqaña mamallay mama son 9:15 de la noche. Ripuchakuni pasachakuni paqarinña riki mas willakuykunata qipirikuykus chaykamallasaq. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.